Terima kasih. Pertama, persoalan setelah bertaubat, mengulangi kembali. Bila ketika taubat geutanyoe na memenuhi rukun-rukun taubat, taubat pertama ka sah. Berarti dosa yang selanjut jih nyang geuanggap dosa baru butuh kepada taubat yang baru. Rukun taubat teuntée pertama ilée, yaitu meunyoe tanyoe teungoh melaksanakan dosa, yaitu mencabut diri daripada dosa. Meunyoe kon lé lam teungoh dosa, berarti langsung penyesalan. Ureuëng teungoh geujieb ie arak, teungoh na glah arak ikeue, nyan pinah glah-glah arak nyan berarti iqla' ikeue. Alian meunyoe gobnyan kon teungoh geujieb ie arak, teungoh di rumoh, nyan berarti nadam, menyesal. Yang kedua, bertekad dalam hati tidak akan mengulangi dosa tersebut dan dosa lain yang sama seperti dosa tersebut. Nyan untuk rukun taubat. Sebenar jih kan, rukun taubat umat Nabi Muhammad nyoe gampang that. Lam kitab Syarafu Ummatil Muhammadiyah, kemuliaan umat-umat Nabi Muhammad, di antara 13 boh kemuliaan umat Nabi Muhammad, salah saboh jih geuteurimong taubat dengan penyesalan. Kaum Bani Israel untuk taubat keu Allah payah poh droe. Lam ayat Allah berfirman, "Fatubu ilallah, fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum." Bertaubat kalian kepada Tuhan kalian, maka bunuh diri kalian. Meunyoe droeneuh udeb di masa Bani Israel, lheueh neupeubuet dosa ingin neutaubat kepada Allah, di malam singoh droe almarhum langsung. Nyan meunyoe ka neutaubat. Tapi umat Muhammad geubi, umat Nabi Muhammad geubi keistimewaan lé Allah, seb taubat ngon penyesalan. Menyesal ateueh dosa nyang ka tapeubuet dan tameujanji han tariwang lé. Nyan ka sah taubat. Man meuriwang cit lom hana sengaja, nyang bék watée saát neutaubat na reuncana lam até untuk riwang lom. Jadi lé gob keupeue man taubat hai nyang keu bék hana meu'oh gai. Ha. Enteuk tapeubuet lom. Teungoh lam teungoh taubat, teungoh lam musala, teungoh ta-istighfar bak Allah, teungoh ta-SMS tapakat janjian, peugét janjian pajan meurumpok lom. Nyan hana sah taubat nyan. Beurusah taubat beuna penyesalan lé. Walau penyesalan nyan hanya sesaat saát tataubat. Enteuk ka teupeungaruh lom nyoe untuk mengulangi dosa yang sama. Berulang-ulang dosa yang tapeubuet, maka berulang-ulang taubat yang geutanyoe lakukan. Iblih na memiliki peranan saat tanyoe mengulangi dosa. Geupeugah lam kitab salah saboh nyang dibisik lé Iblih, "Hana peue ka taubat lé, kah ka meuulang-ulang ka buet dosa, han geuteurimong lé Allah." Nyan bisikan Iblih perlu taingat. Tanyoe ureuëng mukmin bék teupeungaruh peue mantong nyang dibisik lé Iblih. Allah geubuka pintoe dan jalan untuk teurimong taubat tanyoe. Malah geupeugah lé Imam Hasan Basri, meunyoe Allah ka geuilham lam até tanyoe untuk tabeurtaubat, nyan salah saboh tanda Allah geuteurimong taubat tanyoe. Sabab meunyoe Allah hana geuilham lam até tanyoe untuk taubat, geupeutuwoe keu dosa, nyan tanda tanyoe geuneuk peuhina lé Allah. Maka geupeugah lé ulama, nisyanud dzunub, tuwoe keu dosa teumasok salah saboh tanda maté su'ul khatimah, naudzubillah. Arti jih meunyoe droeneuh ka teuingat untuk neuneuk taubat, nyan tanda Allah geuteurimong. Meunyoe Allah hana geuneuk tueng droeneuh keu hamba, geupeutuwoe droeneuh keu dosa han droeneuh taubat. Maka tanyoe bék berhasil dibisik lé Iblih, jak peugah lé Iblih hana peue ka taubat, nyan ka padum goe ka ulang, han geuteurimong lé. Barang gapeue jeuet dibisik lé Iblih, teutap tanyoe lakée taubat dan lakée amphon bak Allah. Cuman nyang jadi persoalan lagée nyang geutanyong lé ureuëng teumanyong, hana istiqamah. Nyoe sagai penyebab hana istiqamah, salah saboh penyebab jih yaitu tanpa menghindari tempat geutanyoe timbul dosa. Lam kitab Risalah Qusyairiyah geupeugah, salah saboh pintoe geutanyoe memasuki pintoe taubat, yaitu hindari tempat yang mempengaruhi tanyoe untuk maksiat keu Allah. Itu contoh jih. Tanyoe roh tapeubuet maksiat karena ngon nyan. Berarti peujiôh bék lé meungon ngon nyan. Tanyoe rôh tapeubuet maksiet karena tajak bak teumpat nyan. Bék tajak lé bak teumpat nyan. Nyan barô geutanyoe geukira ka tatamong lam pintoe taubat. Meunyoe bak teumpat nyan hana tawéh, tieb seupôt mantong tajak keunan, tieb uroe Minggu mantong tajak keunan, teupeungaroh lom tanyoe ngon nyang na inan, nyan kiban cara taneuk taubat? Di leupah tataubat, ka tatawoe inan lagée, tinggai mantong tajak teupeungaroh lom. Maka salah saboh geutanyoe agar teuguh keuimanan, bék ombang-ambing keuimanan tanyoe, yaitu rufaqah salihah. Peue makna rufaqah salihah? Rufaqah salihah meunyoe taarti lam bahasa tanyoe teuma nyang saleh. Geucari ngon nyang gét. Karena lam agama tanyoe sangat geupeurhatikan nyan teuma nyang saleh. Sebab biasa teuma nyoe mempengaruhi ureuëng nyang dekat deungon jih. Maka kunci kesuksesan dalam bertaubat dan istiqamah, yaitu cari teman yang lain, hijrah. Neu Rasulullah mantong watée neuneuk peukong agama Islam lé Allah kan neuyue hijrah u Madinah. Masa tanyoe hana tahijrah? Sulit, kon han jeuet, hana mustahil bak Allah dumpeue jeuet, tapi sulit. Droen meunyoe mantong tinggai lam lingkungan sot, mantong meungon deungon ngon sot, nyan untuk geutanyoe sukses dalam bertaubat sulit. Meunyoe tanyoe ka bertaubat, hijrah daripada keburukan kepada kebaikan, hijrah daripada maksiat kepada taat, hijrah daripada israr ateueh dosa, berketetapan lam dosa kepada taubat, hijrah daripada kebodohan kepada ilmu, nyan harus hindari tempat-tempat yang mempengaruh tanyoe untuk maksiat dan juga hindari teman-teman yang mendatangkan tanyoe kepada maksiat. Cara jih na dua geupeugah. Meunyoe buet nyang datang dari bisikan syaitan, nyoe cara taatasi jih deungon zikir. Jih na dua geupeugah lé Habib Umar, meunyoe buet nyang datang dari bisikan syaitan, hindari jih ngon zikir. Meunyoe buet nyang datang dari bisikan hawa nafsu, hindari jih deungon mengingat mati. Nyan dua boh. Nyan dua boh neuingat cara lé geutanyoe tahindari daripada terjerumus dalam perbuatan nyang geularang lé Allah. Aci neupeurati peue bisikan syaitan, nyoe bisikan syaitan biasa lagée na peumbisik. Meunyoe dari hawa nafsu, nyan biasa keinginan geutanyoe dari dalam diri tanyoe. Nyan hawa nafsu. Meunyoe keinginan dosa nyan datang dari hawa nafsu, nyan beule ingat keu maté. Faedah tanyoe le taingat maté geubi keumuliaan lé Allah lhée boh. Toh lhée boh, peurtama, meunyoe tanyoe le taingat maté, tanyoe seugera beurtobat. Sebab sabe-sabe taanggap maté nyoe kapan-kapan bisa menghampiri, mendatangi tanyoe. Jadi, watée na tapeubuet dosa, han tajeuet tunda-tunda, takot eunteuk awai maté hana meurumpok tobat. Nyang keumuliaan peurtama. Keumuliaan nyang keudua, ureuëng nyang le ingat maté, yaitu ridha bil kafaf. Makna ridha bil kafaf, rela até tanyoe deungon peue nyang na lam geunggaman. Artinya, meunyoe tabahasakan bahasa tanyoe, tanyoe seunang deungon peue nyang tamiliki. Peue-peue le that harta, kadang-kadang meurumpok nikmati gohlom, ka maté. Peue nyang ka geubi lé Allah uroe nyoe, nyan tanyoe tabersyukur. Karena bisa saja tanyoe teuseupôt maté, bisa saja singoh maté. Kemudian keumuliaan nyang keulhée geubi lé Allah keu ureuëng nyang le ingat maté, yaitu nisyat dalam ibadat. Watée saat taseumayang lam keuadaan seunang. Le ureuëng taseumayang susah. Meukarat-karat laju bagah lheueh, ulôn lam taraweh. Nyoe lé ulama-ulama sufi sangat, sangat tidak geuinginkan tanyoe tapeubuet ibadat meukarat-karat, lagée na ureuëng paksa keudeh, lagée adak jeuet lagée ureuëng pasoe lam saboh kama nyang hana meukipah pih, adak jeuet ubagah tateubiet jeuet dari kama nyan. Masa deungon taibadat ubagah, ubagah lheueh adak jeuet. Bék treb-treb, hingga meunyoe keu imum panyang bacaan beungéh dilom. Uyak mulang Quran keunoe, mulang keudroe eunteuk, mulang hafalan keudroe. Nyan dum geutanyoe hana seumangat watée saat taibadat. Tapi meunyoe le taingat maté, geubi lé Allah, peurtama bunoe geubi geutanyoe seugera beurtobat, nyan rela até deungon teurimong até tanyoe, seunang até deungon peue nyang tamiliki, nyang keulhée yaitu merasa seumangat dan geumbira saat taibadat. Nyan bunoe meunyoe datang dari hawa nafsu. Tapi meunyoe nyang datang dari bisikan iblis, nyoe cara atasi jih dengan berzikir. Maka lam udeb tanyoe zikir pih peureulée, taingat maté pih peureulée. Nyan bék teupeungaroh lé ureuëng, na ureuëng kheun meunoe, bék ka peugah-peugah maté hai. Hana seunang sagai udeb teuh. Nyan peumahaman keuliru. Keunan ada ureuëng teupeugah keu maté, alah bék peugah maté nyoe hai. Ideuet tanyoe lom. Nyan peumahaman keuliru. Jadi ureuëng nyang le meuingat maté dianggap tanyoe hana masa depan. Nyoe cara neujaweueb nan doh. Meunyoe na ureuëng peugah, meunyoe le taingat maté, berarti tanyoe hana masa depan udeb. Hai gadoh taingat maté, ti kon hana taingat udeb, udeb treb hana masa depan. Masa depan nyang seusunggohnya masa depan lheueh maté, kon masa depan udeb donya. Sebab panyang-panyang umu ureuëng tanyoe Aceh paleng 90 atau 100 thon. Tapi keuhidupan lheueh maté di blang padang mahsyar mantong 50 ribée thon ukoran thon donya. Umu ureuëng meusiribée thon bitan, meulah 50 ribée. Berarti nyang masa depan seusunggohnya teuh, masa depan ideh singoh keu masa depan donya. Masa depan di donya siat sagai. Paleng treb meujeuet takheun 80 thon. Nyang 80 thon pih nyang meujeuet tanikmati padum thon, 20 thon teuk meunjelang keuneuk maté. Ka stroke teuh, ka lam TKA, hana rumpok nikmati cit. Nyang masa depan leubeh buet nangkeuh masa depan lheueh maté. Maka neukheun lé Nabi, Al-kaisu, ureuëng nyang cerdik adalah man dana. Ha? Man dana hawahu, man dana nafsahu, wa amila lima ba'dal maut. Ureuëng nyang cerdik, nyang pandai neupeugah lé Nabi, nyang neuakui lé Nabi ureuëng cerdas dan ureuëng pandai, ureuëng nyang mampu mengontrol hawa nafsu dan beramal mempersiapkan sesudah maté. Kon ureuëng nyang beuramal hanya untuk keuhidupan di dunia. Tanyoe uroe nyoe talét takejar, tamita dunia, tamita péng, tamita harta untuk seubatas keuhidupan di dunia. Nyan kon ureuëng cerdas. Nyang cerdas keuhidupan nyang lama teuh, keuhidupan óh lheueh maté. Maka meunyoe na ureuëng jak peugah bék that jak peugah-peugah maté, gadoh taingat maté hana masa depan, hana keumajuan udeb tanyoe. Han maju udeb gadoh taingat maté. Nyan keuliru. Justru seubalek jih, ureuëng nyang lé ingat maté, nyan nyang maju pikeran. Karena gobnyan geupersiapkan untuk kehidupan yang lama, kon untuk kehidupan yang singkat. Jadi, meunyoe bisikan meunoe datang dari syaitan, cara jih supaya syaitan menghindar dengan banyak berzikir. Le lam hadih-hadih neuseubut lé Nabi, ketika zikir tabaca lé geutanyoe, syaitan nyoe mundur keu belakang. Iman jauh jih. Maka neupeugah lé Abi Umar, meunyoe bisikan daripada hawa nafsu, atasi deungon ingat maté, bisikan daripada syaitan atau iblis, atasi deungon banyak berzikir.